याकथुङ भाषा, लिपि तथा संस्कार संस्कृतिको संरक्षण संवर्धन लुङमा तुक्किले युट्युब च्यानलको बाध्यता होइन। आज वर्तमानमा बाँचिरहेका हामी सम्पूर्ण याकथुङहरूको आवाज र आवश्यकता भनेर बुझिदिनुहोला। यदि तपाईँ हाम्रो च्यानलमा नयाँ भ्युअर हुनुहुन्छ भने हाम्रो लुङमा तुक्किले युट्युब च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्नुहोला र हाम्रो च्यानलको हरेक अपलोडेड भिडियोहरूलाई हेरेर लाइक, कमेन्ट र सेयर गर्न नभुल्नुहोला भन्दै अब यहाँहरू सम्पूर्णलाई आजको हाम्रो कार्यक्रममा जोडिनुहुन अनुरोध गर्दछौँ। नोगेन। Phalemi itusar then batbe. Menna abai. Itusal patul ati bongbe. Aro aini pan phunga bong. Nonima kumbo kon theni poksebe. Menna khena atil ke metbe. Thoklak ni patu ba. Mube hang abai. Anusa etusa kheching. Ar thejok mabe. Abai, kon theni ponglawa be. Samaro abai. Samaro. Khene himsikang thasinge. O, ara thejok mai. Kuchi thangben sire pangbe thaks megen laba. Mege chingang ati mebekbe thaklang. Ara thangya sia. Kelek sei, sama, sama, sama. Kon phonga, wopi thenbi. Andem phemem men siba, kengem sun. Hajike, aro yorik mebare no. Kon lunguri phoang ati bei, tembuk chai da. Senchima, aro thepa mai. Aboi, nedre, hatang mehupi thenibe. Mehupi thenibe. Kummai, ha chini me oka, ome tesia. Aboi, nedre. Mena, itu sachung men meni? Hensi nibi? Sewaru aboi, sewaru anedre. Sewaru. Himsi gange pherese. Pherse, pherse. Hen bo khyang okelor ke pherse bi. Yommen ke pherte siang ke phersang pu kheba. Kuja no sang kuja phen sang menju che seu. Kuja ponu nua aboi. Ain ga yarak ma ponglo, tare ba anu. Tagi raha me deyang mo abi. Anden sa me deyang mo aro. Sumai, sapma konna pherna. Konna, jikile theman patu babe. Haji kere the patro yakka. Kanthaklan Chensima, sama kana phere. Itusa, theke do mang. Imo thasike. Kon the jom gyaksima. Anbo te ma gyaksima bi, ithe jom gyaksima. Pate, thasike. Thasike. Alla, then jokma, Chongnam. Then jokma, alla. Then jokma, alla. Tagera, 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 tagera. Lerang ya bhoi, lerang ya bhoi. Angka hime mepekan. Angka hime mepekan. Tangbe, tangbe, monara angka hime mepekan. Abhoi, abhoi, angka hime mepekan. Tagera! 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 Kon wope? Tagera atibe. Eh, haji ke ambo ni? Tagera ambo ka himo. Tumbo, tagera atibe. Tagera himo pi, thembok se. Tagera, tagera, tagera. Tagera, tagera. Tagera ati lokpa. Tumbo, lokse. Konna anga simang neta, Chongnam hene keti. Aro sama ometo. Aya, Lungma. Anga Lungma tukile panggo teman go. Aya. Ichi indo. Kongko gambo. Aboi, lerang e, angka lerang e, aboi, lerang e, aboi, angka lerang e. Amboi, angka naksang yarang, ala angka sie, angka mengok sang yarang. Itusa! Itusa! Khepse! Khepse! Itusa! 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 Lungamai. Itusa, kon chok, kon chok, khene thechok gyaksima, eh? Khene dena na naga, kene ngoni ma kon chok kanu sai. Angka kelu, angka lemna kanu sai. Angka lemna ka. Amgwereng, kiragi se chokma hoksiba laba. Khalemi, khalemi ba thechok kongle. Khenchi nechire mimbwebhang thengge matun Itusa. Akke dangba taphemba ningwan khene sepmang nuang men ite anusai. Khene thoyo kebungle angga abu amore khonchi miware teta anusai. Tagera, thepoka. Keuke makhi peklapa? Aboi, thi angbo khuamen. Ok, aboi. Aboi. Anga chogungle konnangno pokse anga lepnu pirangge, aboi. Hinnuk. Ange lepmi natige Itusa, nusa ai. Mubeang aboi. Kon yombo keningwa in ningwa bhemmam esukan. Aro Itusa lungaban teryang pege aboi. Tagera. Khene heke melo e. Khenchi sese dangba memji in alora kusing nitung. Phung usik dangma anusa in khene nipongma suklo. Chungji etsa menunge Lungma tukte kote abheleng kumikwa mendha emembi anga alo ningsang choke. Khenchi mimjigin kaiha kuling doketse. Hara esa ahim loklumo. Thibong Yakthung saren thim isi. Anusa kunakse kegep kedalaba. Phalemi, alla anga Tagerare gumbo ebong ang kenusa Itusare kunakse khenna. Itusa lungama. Alla khene anedre kebekhe. Iya khe Tagera aboi. Phalemi, menthin kegep matmanggenna kenusa in lungmen hatte. Khene mikwa mendhale Phalemi. Phalemi, sese sangsang ningware hangwa mangwa muirok pirese u. Khunchi thu sangsangba tangsang thu apungsati kewaba pusa kusing pukhe chiru. Khunchi ogon mimjigen Lungma tuksin lam u, yek yek sim simman mimjigen huksu temnu Lungma ilangsu kamnu agi pure chiru. Ogon iksa khambik nero thari, hekyang torok tangsang potlo thari. Khenchi hingmonden lamha meluknello, hekyang Lungma imimha meluknello. Sese sangsang sikkum ningwanu phoktang tongnu apungsa hingmonden lamha lamdikte chero woye che u. Abangi samyu sakthimha ite chero Yakthungsa kusing pukhe cheang mensamsa khasam yukhe che u. I Itusa nu Tagera sekhasa ani mensamsa khasam phose che u. Mensamsa khasam phose che u. Thu Tagera manglam mangwa muiwaru. Yu tuttugen tumme hanglam hangwa muiwaru. Lungma tukkille. Lungma tukkille. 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 Tukkille.